madrasá loiyóre Mog bagi loiyóre uggúa dorómoro mamala óiye. 27 tarikót, 28 tarikót. Toi yían mare ehón social mediar mare bibinno rokomor voice ókkol fúna zar, ar tará mane ki news ot mare, Mogor channel ot mare, Irrawaddy news ot mare, Meyu news ot mare, bout dila news ot mare likí. 20 minit foijjonto, 20 minit foijjonto, 20 minutes around tará firing goijjé Mog bagi. Hozon moijjé, hozon no more hoi no fare, hoiyóre likí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليكم على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu aijja añí part 130 nombor part loiyóre cumar óilam. Yían mare onora hoi faro, añí onorare 29 nombor part mare hoilam aiccó. Biccóti meheman aibar accíl, meheman aiccé, yían mare time wagera di no farom. Malic, onorattú Allar waste, Allattú maf sai, onorattú maf sai, zimmadari adai gorí no farir. Mashallah, ar zibá inde zimmadari time to time adai gorer, Allah pake tarar hayatot, sehetot, janot, malot, amolot, damagot borkot ata gorok. Amin. Allah taala amar bái nol, Allah subhanahu wa taalar nizam, Allah pake time to time solar. Zatte ziyán lager yían Allah pake odode muhaiya gorer, alhamdulillah. Zeriya banai direct, indirect. Añí onorare aijja kessú dorhari hóbor, saindi zoruri óiye hóbor yían. Gari solaite solaite onorare hóbor gán di. Toi házot zaite boktot mare. Bile cúru mare añára hóboror mozur uzu zai. Hotá háli yá duiyán en mamala óiye. Ekkán mamala óiye de. Añí onorare video group ot mari diyum. Toi bái, inde to beci muckil or video call saite. WhatsApp group ot mari ehón link don, join on, muckil or. Toi añí inshallah bái indore group zibá niki Telegram asé, Telegram ot mare group uggwá banai, zibát mare 20,000 foijjonto manúic join ói fare group. Toi zibá inde Telegram nai, bái inde Telegram ore download goribo. Toi inti video re loibo. Toi inshallah ehón añí hotá hoiyum de onorare. Zin niki duwá video, duwá video inshallah añí giyat mare dhali diyum. Group, Telegram group ibát mare. WhatsApp or group ot diyum, but WhatsApp or group ot mare beci bái enot hol dhuki no farer, ki óiye hoi no farer. Toi mor bái nol, hóbor óiye duwá video. Foila cúru mare uggwá video r babote hotá hoi añára. Video uggwá óiye de hás gorí ere Filistin ot mare uggwá mujahidin cítka foijje gat mare. Tarfore yó tar video ibá beci viral óiye. Har halotot Allah subhanahu wa taalar zikirot mare ar ibadotot mare. Jisimot mare cítka foronor fore yó taikka dur, taikka dur. Ar ibare zara basaito aiyé dóile, kiyólla itarar team sára hone itara iyot mare no tákibo. Bera hom gán ancto no zon foijjonto no tákibo, uggwá group ot mare. Toi tuadde boktot mare, taikka dhuki dosar, taikka dhuki dosar. Ibar to húñc asé de ki, ibar ahéri bokto diya. Mujahidinor hotá hoite, Hamasor mujahidinor hotá hoite. Mor bái nol. Final, iba iye yani hoi fare de ki ibar ahéri bokto, ar añí mane ki, sóiyi zaga zodi añí dhuki giyé dóile, añár zoriya, ar aró bái inde fight gorí no faribo, bodola loi no faribo, tara annani cóhid ói zaibo. En hoiyére, ducmonoré añdá bandibillá. Tái uikká, tái uikká. Ekkán zagat mare bái bái óiye goi. Te héddur mare ducmone foilla uggwá try goijjé. Ekkán sára 10 mitar, 15 mitar eddur foijjonto dure híyan zaiyóre foijjé. Drone loiyóre wa, tara camera asé to drone mare, inde dite unde target gorí dir. Te mor báin ól, finally, báiyain ugín yó tarare ibare hono aiyóre basai no farer, kiyólla basar dóile báiyain ugín beggún cóhid ói zaibo. Te halas hái dekí. Te last ot mare Allah taala ei cahadotor mout dibile, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yián ekkán mamala, ar ekkán video ide. Israelor sainik goda háliya sairjon, sairjonniya group, duijonniya group, sózon ere. Aijja ibá mare tinzon, fañszon, ancto zon. Ar sóuwan itarar tank. Iín beggúnore 2 minit, 2 minitor uore video ibá. Ibát mare clear goríyore, keéngoríyore target goijjé de, video ibá viral goijjé. Sirif 4-5 gonthá óiye de video ibá. Toi Israel aijjó eén uggwá video viral gorí no fare. Mare te, hare mare? Am nagorik ókkolore mare. Video ibá viral ó. No buzó? Hamase ziínore mare, iín direct IDF ókkolor video. Keéngorí maijjé de, hondilla gorí maijjé de, clear. Toi mor báin ól, ehón keli ibát mare, onora hoi faro. Beca beci publicor etobar óile, zedugún public Gaza Filistinor mare cóhid óiye, edugún public Israelottí no more. Toi total mila dóile 1200 manúic moijjé de tarattí. Ar armyr babote zodi agar zodi ibát mare zodi agar zodi compare gore dóile hone zitte dóile army zitte, Hamas zitte. Kiyólla? Itara ze zagagínore mariyóre tobá gorí fela, zagagínottú niliyóre feñarar nan nili nili itarare wapes marar hoile onora wapes. Allah pake mujahidin ókkolor sáte hodún wada raikké de, iín wada ói giyé. Tara sinta gorí kuli no fare, tara no fare de ki wapes zaibi gele, wapes zaile tarare mari fele. IDF hote ki, ha duniyar mare ekkán kanun asé de ki military te wapes don goi, itare jane mari felaibo, noile itare ziyol dali dibe, zorimana ilibo. Tolob, government or tolob hái sole de, ite hottáran tolob hái. Ite to government or gulam, gulam. Government or mane ki sorkari tolob ziba asé ibá loi, nizor personal ham gorí ere tolob asé ibá loi ere asmane de zobin forok. Nizor ham ode nile mon mani zindigi gorí fare, mone hode yián decide, mane ki decide gorí fare, yián mutabik amol gorí fare. Lekin government or zián niki ham asé, ham yián government or hár ekkán mon mani on fori. Ítalla forok, public or zindigi de government or police ókkolor, military ókkolor zindigi forok. Abar tarar bútore yó border ot tákoiya de ground ot tákoiya forok. Abar héçe bútore high level, second, medium, low, itarar level forok. Héçe amar ta military police forok. No buzó? Anyway, tara hono wapes zaiye no farer, mor báin ól, wapes zaiye de hoile tarare mari felaibo, ziyol dali dibo, zorimana loibo. Yián ola gorí. Ehón keli ibá zedugún moijjé IDF ottú yó tokriban 1000 foijjonto tarar tadad. Ar beci lac ókkol tarar hospital ot mara ahéri din ókkol goner, zinor zindigi hámicalla murder ói giyé. Zindala añdá atur duniyat tákon nor fore yó nai fan. Same indala ói giyé goi tarar life. Allah pakor lanot tarar uore gozob. Allah taala ek jhatkat mare beggúnore mari felai fare. E Allah pakor hekmot, Allah subhanahu wa taala zannan behetor, ennan be faisala goribo. Te Gazar hal, Gazar hal hali manúic. Arekkán mane ki dua gorin beggúne. Asol beci manúic duk fadde. Ilac. Kiyólla? Injury zedún niki gayel óiye de, zokom óiye de, tank faiye de, endilla manúic beci. Ilac no far. Te manúic iginor janor uore hátara. Kiyór ti gan mare fattor foijje, kiyór ti gas foijje, kiyór ti guli sitka foijje, bibinno rokomor mane ki tara accident ókkol óiye. Te yíanolla tara ilac zehón no far, ar daktor ókkolore yó basa basa gona gona maijje de asé IDF e. Saman gulto no der. Te taralla hosusan dua goríyon, yían ekkán. Arekkán óiye de Zafor hoór ziba niki aikká forbo, Tirangana óiye de na part 129 lombor part mare hoilam onarare. Te iban mare hás goríyere, báiware cóhid gorí felai. Ehón Mog ókkole ehón ki gorór onora dekkó. Arkanor zobinor mazé Moge ehón marer hare, Rohingya ginore. Bout manúic gail óiye. Ore fattór gilat mari, gustor handa giyói, hátor handa giyói goi, matár sam giyói goi, fitor sam giyói goi. Hé? Sai sai ore marer de. Ar uggwá boin ekkanor gór gumora báñgi tobá ói giyói goi. Bodda. Ute Zafor báiyor gór ziyán asé, Butidong mazé, ze tong hoddé zaga iyan mazé, ebar gór mazé zeto boro rocket maijje gumora sai ói giyói goi, zara zara ói giyói goi. Allah jannat ata gorok, añárar Zafor báiyor zindigir gunare maf gorok, ebar family re Allah pake sobor ata gorok, baki musolman Rohingya báindore yó sóhi position or uore aiyóre hók jomator hemiyot goríbolla toufik douk. Amin. Ar báin ol, keli iba sirif Moge ehón mari farer de. Onora añárattú tonzim asé, sairgwá fañsgwá, lekin házor tonzim no, ziba uggwá házor tonzim asé. Ibar loi zodi agor beggúne zodi mili ham gore, yato beggúne ekkán awazor uore ekkán ham gore, ziyan mazé faida óibo. E Mog iginor cisore, Garwa iginore, zulum iginore ruki faribo. Yián hoito mone hor, tui tara ehón har zagat mazé zulum okkol gorer. Iya, yián óilde Butidongor, uán fattór gilar, fattór gilar mari beci manúic okkol. Endilla mane ki, zokom óiye, duwa manúic, edin nari bemar uggwá, aijja bemar duizon foijjonto cóhid ói giyói. Te manúic Rohingya okkolore zinte fare, inte mari mari fura felar. Te yián mazé komotti thaim asé de bokto joldi buziyóre action on uore aibálla beci zoruri buli buzom. Allah toufik douk beggúnore sóhi faisala loi fare fán. Toi yián last hóbor yián óilde, Arasa loiyóre Mog bagi loiyóre uggwá doromoro mamala óiye. 27 tarikot, 28 tarikot. Toi yián mazé ehón social media r mazé bibinno rokomor voice okkol fúna zar, ar tara mane ki news ot mazé, Mogor channel ot mazé, Irrawaddy news ot mazé, Meyu news ot mazé, bout dilla news ot mazé likí 20 minit foijjonto, 20 minutes around tara firing goijjé Mog bagiye. Hozon moijje, hozon no more hoi no fare, hoiyóre likí. Te yián óilde propaganda feladde, mor báin ol, yián kéyal goríyon. Zulum goredde hare? Kiyólla? Rohingyare. Gom gorí amol goríyon hotá yián. Arasa loiyóre Mog bagi loi lorai óiye 27 tarikot, ziyán Meyu thongot mazé likí. Asól iba lorai óiye buliyóre liká baiyé de, tara teme nengaiye. Kiyólla? Tarar hátot mazé tara ehón basi basi marer de, iín óilde Rohingya okkol. Basi basi Rohingya okkolore zehón marer, iínore cupabálla yián ekkán rasta ektiyar goijjé. Añára Arasar loi maramari dir, te yián mazé tara mar háiye, añára Arasare mari diyé. Arasar manúic sare mikká asé de yián tara sine, tara yián olla buliyóre. Eibar news iba mediar mazé liká baiyé, tarar mediarot, oinno mediar mazé thiañ diyóre liká baiyé. Eçe ambatta tara yián ekkán fake news likí diyé de ki, hóde Mog tobbong loiyóre, añára loiyóre yó bazer, añára loiyóre yó maramari ór. Te iín beggún teme nengar master plan, mor báin ol. Kiyólla iín, kiyólla tara plan gorí farer, kiyólla mari farer, añárar bútore sulluk nai de tolla. Añára har cisor mehénnot goijjí, jane male, dile, jozbaye. Lekin añára zobinor mehénnot no gorí. Te zobinor mehénnot goré de ibare añára ki no gorí, doro no gorí. Mor báin ol, sógoi tuáñrattú agar zodi nizor wotonor muhabbot táke óile, nizor wotonore zodi wafes hósil goitto mone hoó de óile, aijja loi thík 10 tiya hama de óile 2 tiya nizor wotonolla zoma. Yián hoito mone hoór, ar hono rasta nai, ar hono wafa nai, ar yián bazi. Duniyar mazé añárare suk fúañti félaiye, age internet no asíl, añára nisi nisi ni anda diri. Ehón internet loiyóre duniyar hal hali dekír no, ar ki lager hoó? Hé? Te onora báfi só, hodún tiya borbad goijjó, goijjó, thík asé. Ya asé de tiya ginor loi samaliyóre. Hissa, tin hissa goró. Ek hissa tuáñr family loi, ek hissa tuáñr loi, ar ek hissa koumor loi. Hé? Te yián hoito mone hoór, Allah taala koumore buzibálla toufik douk, koumor halot onora dekór, ze zindi fare intan cóñ gorer koumore, to yián sirif ruki faribo, koumotte hemayot goron foribo, tonzimore. Arasare mota taza goron foribo, ibare mozbut goron foribo. To bade bor bag loi, bor bag loi zehón foribo, kéla tarfore moza óibo. Tarattú zindala public no morer, civilians ókkol no morer, zetona mone hoó etona mari farer, kiyólla tara doro goijjé tonzimore. Añára no gorí, yián añárattú mone. To yián hoito mone hoór, mor báin ol, iín diyar fura report ókkol. To ei last mazé Arasare iyóre Mog bagi loi ziba maramari óiye hoór, iba bilkul no, iba bepare onorare logic estemal goijjó. Onora buzi faijjó buli acá gorir, Allah taala añárare saccai buzibálla toufik douk. Mor báin ol, aró kessú update wagera táke óile onorare incállah ótode somoi nile ere hoibálla kucíc gorim. Sói gán loiyón, golti gán no loiyón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Subur Ahmed.